Oh yes, di sini saya akan unboxing Kalpa ya guys. Ini dari Mayora. Ada strawberry coklat club ya guys. Ini harganya sekitar 2000. Kita coba ya guys. Enggak. Iya. Sepertinya guys, tampilannya. Oh, ada kertas. Ini ya buat tanaman. Selainnya ini. Ini ada sebuah cube-nya. Hmm. Hmm. Ini ada apa nih? Kelapanya guys. Lumayan. Oke, coba gigit ya guys. Sebenarnya lumayan guys. Wah, satu porta enak guys. Hmm.